na cakacaka i keri Madroi. So de vei kemuni, vei kemuni na yabaki sa oti. Me mada se wari so a vei kemuni na vakacegu ena dua na gauna, au varakere o ni u qase. Ni kubuki kau na ni u kawa. Era sa rerevai. So a vei rau na dredre na gauna ni cakacaka. Me se ra vakayaga na bulumakau. Na cakacaka ko me ra caka vei na loma ni dua na vula ni u sa mai vakamisini ko sa so a vei kemuni wadra ni loma ni dua na siga. Vakavinavinaka tiko ni rawa ni vukei ena cakacaka ni kele Madroi, vuke. Sa mai vagisi na gauna qo, sa mai sa vakacegu. Sa wari vaka na bulumakau me vakaso ira ura vei keu. Kaka ni siga, ni gadreva mai lai na 6 na kaloko, jota na bulumakau, 9 na kaloko sere. Ena gauna qo sa wari, sa soli vavinaka, 9 na kaloko sa vei cakacaka na misini, na odi loma ni veido. Keu a lewe 12 na lewe ni soqosoqo ni Natevi Farmers Cooperative. Au yavu ena yabaki sa oi. Sa vavinaka ni sa raici vana mai vei keu na misini. Sa mai cakacaka sara vavinaka iko vei keu mo. Keu marau kei valevu na veivuke mai aba cakacaka ni qele Maroi. Raici keu bau nanumi u na soqosoqo ni dau vugoni me yasana o Ra ena loma ni kena koro ni. Me raici vo e mai vei keu dua na katavila vinaka sara. Keu marau kei valevu ni sa mai cakacaka. Io, na gauna qo. Cakacaka sara vavinaka vei au na katavila. Sa marau ena noqu bula. Marau ena noqu cakacaka, ni sa cakacaka vei au na katavila. Sa vukei au sara valevu. Keu sa mai ivaki na keu kakana, mai ivaki na dau ni vurivuri lavo na loma ni vuvale. Keu sa vakavinavinaka iko raici keu qaravi au ena vili veiqaravi me raici keu bau nanumi mai na lewe ni yasana e Ra na loma ni kena koro e Ivi. Ena vili ni veiqaravi. Aba cakacaka ni qele Maroi, me keu mai rau e dau vei keu dua na misini vinaka. Keu sa mai sa amu iko na roja. Vakavinavinaka valevu iko tau. Ena o nanumi dela ni vili mo sa dau sikovi mai. Ena o mai vakamacala ena siga nikua me baleta ni soqosoqo ni Natevi Farmers Cooperative. Ena yavi na nikua sa wari keke. Na wale.